Tatou pisi ai Samoa i le fua. O ke le felei ua ou poloka mai foi au e. Ae ou vaai atuga, ae sia solo mai luga e tagata. Mafuaaga e ala ai ona ou avatua le vaega lea. E lelei lea se i outou silasila lelei ai i le tagata lea e ola le penifiki nei. A o tala ia na te faia ia outou ia malaga atu i Samoa e maka'u tele. Ke o lau lea tatalo ia aua ne i maua e se isi lenei ituaiga tagata e fasi ae i se mea. Ah, e vai tusitusiga, CTV. Yeah, CTV Media, can we have his post on? Tou silasila mai Samoa. Ai le post lea a le tagata lea le faatausuai ma kaufaalili. Ai le faigaluega. Tou vaai. Fa mai sao na o le au, na le au ola penefiki ia mai fafo la ua faakumulia ai le fuakoga ma Wales. Vaai. Tatou vaai i mea a le ituaiga tagata. Ae Samoa, o lea e lafilafi i nei, o lea, vaai o lea e lafi i nei. E ola le penefiti, e le faigaluega. Vaai tatou i ai, e le faigaluega. Ae silasila le ia taua i tala ia e fai. O le isi foi vaega pito i mataga, o le nofo faatausuai i le, i le, i le tatou sisigafua i Samoa fai mai o le fuakoga ma Wales, e leaga le loto ua mumu loaloa mai Samoa. Tatou vaai, a. Ia, nga ua, nga ua avatu i luga. Can we have it one more time, Carl? Ia lena, e lelei lava le tou silasila uma mai ai outou ia i le aumalaga lea e malaga i Samoa. Ua tala faafaleitu. Ia, ae, ae lelei e taua, ia, i po ae ai e se isi ona taliga i se taimi foi lele. Fai atu lea le avatu i ai ia fetaui ma se tagata penefiki sao. Ia, fasi, fasi faamoamoa ai loa lea e tagata i lea ituaiga, a. Ia, tou vaai tatou i ai i ituaiga fale mafuta talofa e. Mea la lea e tau o le faaleaga, tau faaleaga. Mea lea. Mea lea e tau o le tagata ola tau faaleaga. Ia, e fesootai uma atu ai lava ma isi fasi media la e, a. A po o le mea le alu e pue mai nei tagata i o i, aua o taimi foi ia o palota ma faapena sa taulamua solo le puepue ata mai Samoa. A lea ou te fai atu. A, lea ta te fai atu lava ta ita. Ia, o la e ua, pei ona ou fai atu i ai, la e ua toe apili le matou, matou case foi lea lea e, mo le masina ia Iulai lea e tu'e lau ai i le aso 28 o Iulai, e tolaulau ai. La ua toe ave le talosaga i le toe apili le faaiuga a le Afioga i le Tamaitai Faamasino, leaga e E leai se mea, se mafuaaga e soona gaugau mai ai fua ou te alu aku. Po o ai ni evidence ou te alu atu ma au. O le defamation le mea lea, ua uma ona provide uma lava. Ae ou te le iloa po o le a le mea maga e naunau mai ai fua le afioga, ia, lena. Lea la e toe apili le matou case. Ae ou te fai atu, e lelei au, e le i talanoa mai se Palemia a mea ta te oti ai nei ta te le oo atu. A ia ko. Ia. A lea ua ta fai atu. E lelei lava ta ita, e lelei taua. A, leai. Ae na pau lava le mea la e se i tatou vaavaai, se i faafeoti uma le au corrupt la i totonu o Samoa. A, a lea ou te fai atu lau ia tala. Lea taua. Do I have the need and the rush to go to Samoa? Yeah, what for? A, Na o lou broken ai fua ma ou broken ai fua e leai sa'u tupe e maua e alu ai a'u. Yes! A lea ua fai atu. Pau lava le mea o le misia o nai uo ma nai, a. A o le mea foi lea na ala ai ona o ese, na omai, na o ese mai ma Samoa na omai i inei, o le omai e sue ni manuia. Ae ua ou iloa lelei lava le mea lea tou te naunau ai ou te alu atu i Samoa. Ua maea la tou fee. Ua ou iloa lelei le tou taupulepule ia ou alu atu i Samoa, ona o tou faia lea o metotia ou te saisaitia ai, tai pei o se tama o Fiu Sikuka. Ma Vaa ma. Ia aemaise foi o si ulugalii ia Vaa ma Maylene, Marilyn Brown. Ia aemaise foi, ia o si uso ia Malele Paulo King Faipopo. Ua ou iloa lelei lava o le tou plan lena. Ia faama ae laia i lalo o le ulu lele a tou fee. E leai lava se mea la alai fua ona ou fia alu atu fua i Samoa i lenei taimi. O i ai ni ou matua i Samoa, e matou te nonofo i inei. O ou manuia ia o lau tausiga lea, lea e tausi. Ua maliu atu si ou tamā, lea e faaauau le tausiga o si ou tigā lea ua magogofo. Ioe. A o le a le mea la tou taunaunau, a tou papā ma tou feoti i le tou naunau, soni le ava a le oti tou te le toe nofoia totonu o le Malo e fai ai, e tau fai ai ni a tou taupulepulega lena. Ioe, a le tou. E leai lava se mea e moomia ai ou foi alii a kaua ia. Ke iloa, a mafia kafafao, na ma aku i Fiti, Pasifika la ku fai atu ai. Ia. Ah. E ko ala ia ma se mea le nga. Ah, ma ke o ma ke eva i Konga. Ma te o ma te eva i Amerika Samoa, Amerika Samoa. I'll be there soon. We'll be there soon. Ma ke ako ma ke o i Kukuila. E lelei, e lelei a ka laku e pei ala ka ke alu i Amerika le a kaua. Samoa ko Amerika. Ioe, a tou pāpā, pau lava lea o le mea lea tou te naunau i ou alu atu, ia tou o ifo e fai tou taupulepulega ma, ma isi kou kama'i fasi corrupt ia i totonu lava o le Matagaluega o Leoleo lea e taumafai nei ia, a, komesiga lea e taumafai nei ma, ma le, ma le Palemia e kiligi ese, i'o ese le loi. Ke iloa le faiga o le ga'o. Faakoa. Mai mama. Leai, e o le faiga tuai o le ga'o. Na o le faakoa lava ea, eu ese, eu le loi. Ogasai se i eu ese le loi, se i eu ese muamua le loi. E i ai la loi e mafai ona eu ese o la e fekolofi, ae i ai foi loi e pepe lelei eu ese ai. Ioe. Vaai lava se isi i te ua muamua oti, a o la e oti ma le loto oogo i lou le alaku i Samoa. O ke le lenga po o vaai atu le kilipi lenga me le tagata i le i foi le le ngai foi le ia ko le fo ma i ngu fa na ko la talanoa mai la ko ke sa fa per ka fo la i ngu ia o le 18 o Iulai o i ngā e fai le mea ma uma i ngā e le ko isi me kua aku. Pe fo ko pe la kau whaalili mai. Aui. O lena ala e fiafia e talatalanoa. Ia, ngai faafetai, faafetai se ia mai ngā me sen ngā le pa la me fai ngā le fou e o i loia i la loia. Na le fou e lava sila sila i ai po o le a. Ioe. Ei langa lea te fai atu. E leai ma se kau vaavaai alofa ia ituaiga falegutu faapenei ma ituaiga tagata. Leai o lea ou te talanoa au i luga o le matou case. Le e ese lava le anofale, a o lea ou te talanoa i aafiaga o ituaiga faigatala faatupu faapenei. Lea la ua fai atu, nei afai o gae tou te safa i le mea lea, O lagona na e feololo i ou lagona ou te lagona ai i le fai pea, aua ana le tosoa le taofi. Oi, o lea e faakekekeke mai. A pau le mea e lelei ai o vaai atu i le polokalame lea koe mai, ua pei la ua agai loa la i le mea lea e tatau ona agai i ai. A o le mea muamua pei e foliga mai ua toe taumafai foi e toe talepe le conditions o le la o le la polokalame. Ia lena. E le isi mea, o ifo e fai sao le igoa o le polokalame viiga o le Atua. O a ni viiga o le Atua e maua ai ituaiga fale gutu faapea? Sole, e a lou fai atu ai? O lea ua faafetai lava, o lea ua fuatupu le mea lea ua taofi ai. A ua se manu o lea mafu solo le Ua ka a aka ni. Ua vai kākou i ai. O aka ia, pei se oki foi lele ua fa aso e le i e le i oo i le vai ae le i e le i ai foi. Me ko inga aka ia. E fai mai loa lana kama, e fai mai loa lana kama laulau faiva aki lele. E oso mai loa laulau faiva aki ngai se mea. A te, e, te matua, e te manatua foi la, e oso mai loa laulau faiva aki, e, ia, e, Huli ai. Ua mapu le ea, ua makuā mapu a le ea i le taimi lenei. Ua le toe i ai ni. O le ituaiga mea lena lea e tupu. Ua tele ina a, ae pau la le tagata lea ua ou vaai atu lea pei ua tauasa mai ma siaga ekueku lea e tausa. I o le toalua lea. E malo Mafi. Se ua kauvalea. Ke iloa oe, Ua tauvalea le aiga sa Ulupopo o iā oulua, oulua ma Limogi, o le ulupo'o a oe o le ulupo'o pa'u le kikiki. Tauvalea! Tauvalea uma, e fai o le tauvalea o faifeau ae tauvalea atu ma le aiga sa Ulupopo o. Ia sau oe le ulupo'o a Limogi, toatuli ma ifo ai si ou tiga, tauvalea le aiga sa Ulupopo o. Vai vai tatou i ai. Ae fai lona fai atu o lau tala e, e te faalogo pea i lau upu lenei. E te faalogo pea and I'm sorry. Po o fea ka te fai i ai, e te faalogo pea. Ou te le o fai atu o se, o se loto kiga iā oe, ou te faamanatu atu pea, ioe, lau mea valea sa fai. Mm. Ka le talanoa a le isi pu, lau mea valea sa fai. Ua hiho ai, ua hiho, usa e le ifo, ua hiho ai hohi Ua ifo ai se ukiga. Talofa e. Tauvalea matua i le ituaiga tamaititi. Tafiola e. Leitioa fai mai le isi au o, lea taua mai le isi au o, mafe lelei faatasi mai ma le tamaloa o Mauake. Fai atu, ai Mauake? Fai mai, se leaga o le faa-Samoa na o mou fat, o mou fat, ai, o mou fat foi le tauga o le faaiu o le tama. Na au lakalaka ai. Mou, o ia mou, mouet, ah. Fai mai, mafe lelei faatasi mai. Fai atu fai mai loa lau uo na, ea, fai mai, ae vaai ma talie talie fai mai le tamaloa o Mouake, o Mouate. Fai mai, se tele foi le gasu o le tauvalea le HRPP o lau tama ulupo'o lea. A o lona pala-inoa manatua e faaetiava faatasi laulia. E fai mai, e aga iloa e Samoa o le tele o mea la e ato i le fale o le alii lea o mea na aumai o le malae vaalele. E e mea e la ia lau uo lea na lafe lelei. E le iloa e Angelua lau uo lea na la talanoa. Ia, le la malaga na o faatasi ai Meleponi from Samoa to Melbourne pe a e faafofoga mai. E fai mai, mai na susugu susugu a mea fai ko e limogi. O le isi au tama na e alu fai ou tala. Aua ke se ikia e lau tama ou po'o nga lau tiava fou, ae manatua e matu la le tiava a limogi. Ah, e matu limogi i koga o le aiga. E fou la le tiava lea laki. Ae ae vai oe Reams, Reams, o ngae, o ngae limu oe, o ngae fai oe e le alii lea. Ioe, fai mai o mea uma ngae kele, ngae laupapa ma mea ngae fai i lou fale nga mai o kele o mea nga o mea mai o le malae vaalele. Oh my bad boy. Le kasi langa ua mo'i la i Samoa o le atunuu a. Ah, leai oki foi. E susugu foi le atunuu. Ai, e le kaikai e e e ke oki foi a le ati. A ua nei e whaakuakuainga langa o tia o le ati pe o le maseese o le fee. Ioe, o le maseese a le ati pe o le maseese o le ke iloa le maseese o le ke iloa le kuaiga kuaiga maseese foi pe ke tango atu i i. Le a foi le mea nga ke tango atu puka mai i. O le maka o le fee. Oi, ka fio la e, ka fefe. Ia le ngā. Faapea oulua i ke le o ka ua mai ka ngā ngai ngā mea e kongikongi malie ko ngai ka mai mea ngai lengi mea a. Io. Ko anga lau kavale o wai le lo kavale a maka o kau kala le. Ko anga e lau fale lei e, ko anga e lau fale lei kaavale i Samoa ia Leati. Aua nga o nga e sasi a e apili. I will never trust that guy. Te ua fai te atu ai. Ioe. O le ale, le ale i anga le kama whakare pe ke kango ku paku ai le si piko. A a kau whaavaivai le o lou lima ua koe mei kokongu ae paku ai ou vailima. A. O le somu. O le somu. Soli ki lo. Paru. E roe, o lau whakusanga ngā, ke whakusa. My good boy. Ah. Ngā re ka pisa, ka pisa, ka pisa sau i runga o le social media. Pe a le eva i so e kupe solo i nei New Zealand. E pisa mai le so e kupe. A lele fee fee solo e kau whaila ko pe paruru. O fea ea lou fia mau mea? O lau tala lea e fai atu i le kaka lea o Limogi. O fea lou fia milionea? Fea lau million dollar man? A la mea ke ready for a fund mea ngai. La mea le ave i lau kupe. La la le mea lenga kou, sole. Se matua valea tele le le ma o oe. Te iloa le mafuaaga o le mea lea e tau o le tagata ae le ma, e galo ai ia ia ua valea, ua faavalevalea ma agakala. E galo fai atu lea ia taua. Fa mai e sau fia mau mea mai claim that he has so much money, many, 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 plenty, plenty. Ae uma aega ae omai fai le lulu. Ae sau faasavali solo le lulu. Ioe. Faasavali solo e sue ai le tupe. Ia lea ou te vaai atu le ka sense solo mai tua tagata. Ah. Ua kaluaga kau e Sam ua kau moku foi le mea. Suli, au ke fai aku. Leiataua, o le mafuaaga lea Samoa, o tagata nei e toalua, se i fai lau tamai analysis lea. Ah. Yeah. E le se, e le se theory, o le mea moi ia. O le reason lea ua mafua ai ga never ever e unforgiving. Kusa e unforgiving ia Tuilaepa ma Limogi le mea ua fai e Laauli. Do you know why? O le mafuaaga a Tuilaepa ua ua unforgiving ai lona loto e le faamagaloina si nei a tulou si ona uso po o si ona gafofoa mai foi i lana polokiki. Le susuga i le Laauli a le Malietoa, po o si o, ia a tatou talanoa i le va faakagata, si o gakalii i le polokiki. Ia, gakalii, ia. O le mafuaaga Samoa ua mafua ai, ona o Laauli na faaleagaina lana letoti. O lana upu lea e tau soo lana ritoti. O ia ka o le toeaina si tui le upu. A o nisi nei o ritoti a e ese le fiafia i ai o le Malo. O i latou ia na latou faia ritoti. O le mea ua tupu, ua o le mea, o le mea ua tupu, a, ua faaleaga atoa e Laauli lana ritoti. A, ka ko upu faamamafa nei o le vaiaso o le Gagana Samoa, faamolemole fai ae sau upu i luga e faaaoga mai ai le upu ritoti. Ua mm. Tuilaepa e oga le upuga. Leiataua, koe foi mai lau tala lea ou te fai atu. That's why e, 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 e uma aku lea, e mavae ia au ngā tupulaga ma mavae aku ia tausaga. E le mafai ona faamagalo le toeaina. Aisea? Leaga o le mafaufauga i ai ia, ia Tuilaepa, e oti le tofi Palemia, pe faamavae lelei le tofi Palemia, ae oti le tofi Ao o le Malo, o lona mafaufau lena. Palemia, ae oti le tofi Ao o le Malo, o lona mafaufau lena. O lana ultimate plan and dream is to retire as a prime minister, the eldest, longest, etc., etc., serving PM of Samoa, and finally get to sit i luga o le nofoa o le ao mamalu o le Malo. O le mafuaaga lena. Ae kami mai loa ma le vaa o le tamaititi mai i o le fale Safune i Savaii. A, tulou lava Laauli a le Malietoa ona o le tala o le, a, fa, o le faiga o le, ia manaia le faiga o le tatou story lea e fai. Ae aloalo mai loa ma le paopao o le, o le tama mai o i, a, i Sasiga. Sau lava, sau lava, ruin atoa. Faapea la le toeaina, e sau Laauli, e sau o si tamai ruin. Faapea si tamai ritoti. Kua sau lona mafaufau. Leaga foi o lana tala lea na fai. O Fiame, kusa o lana tala faalotoifale, o Fiame na mafua ai. Na sao le vaa o Laauli i totonu, ona ua alu Fiame lalago, kusa o lona mafaufau, na le ala lena na matuai saua ai lana, lana opposition lea na fai. Leaga o lai lona mafaufau, okay, Fiame, se ke fia alu, fia alu foi o oe lea ua oti ai le mea, ana e sau pe ke onosai i lau okegiaga na okegia ai oe, ae sau pea ka kuku, e le taitai sao le laitiiti lea. O le mea na ua tupu. Nofo loa, silasila i le master plan lea ua tau ua teuteu ai. Nofo loa le tamaloa ma cause le feitaga'i e single out lana ita ia Laauli ae tau fai, a, ae tau, ae tau fia lelei ia Fiame. Na e fai lava i le taimi lenei. O tou maua mai Samoa, ona o lona manatu, a toe foi mai Fiame ia a'u, come back to me mama. If mama may come back, will come back to me. Love you mama. Papa will open his hand and welcome back mama. O le plan nga. And also, not only mama will come back to papa, but small. O le kau o le wani. O le mea ngā kupu. Ai whai ngā enga. O i lea o ke whai aku pea, and I will always say this to you, and I say directly to you, Tuilaepa. Ua faafia ma faafia nga e whai ai lou whaamaualunga. E ke le i kari kongu ea ua whaako i lalo o e le Atua. Can somebody keep this and cut it and send it to him? E ke le o kari kongu ea ua whaako i lalo o e le Atua. It is not you, it is not Fiame, it is not Olo, it is not anybody else. It is God alone. Somebody send this to him. It is God alone. E le o le fikafika, e le o le malosi, a o le agaga o le Atua. Mafuaaga lea le oo mai le aso, e ke ki ngā pea, e ke le faamagaloina Laauli a le Malietoa, leaga ua faaleaga atoa e Laauli lau faufauga tele na e fia oo le kumukumu. Koma le ii o oe Tuilaepa. Me'i mai le kala asiaka, me'i mai le kama'i laitiiti lea o Limogi, kama'i mosimosi lea. Kulou a, lea ou te talanoa atu i le matai. O lea matai o Lealailepule, e le se matai taulia. Kulou a, kulou a le pito i Vaitele, e le se matai faavae o le atunuu o Samoa, e leai sona, e le i taua sona taua, e le i saili malo, nothing. Na o le alagaupu a faa-Samoa lele, o lou ala i le pule, o le tautua, pau a na. So o ituaiga matai e le taulia. Le ala lena ou te fai atu ai, e le taulia foi oe i totonu o le Palemene, e leai foi se aloaia o oe ma faaaloalogia, leaga e le o oe se matai faavae o Samoa, o oe o le mea o le savili, o le ea. Ae toe foi mai leaga e le o i le mafuaaga o lau tala lea ou te fai atu ai ia te oe. Lea ou te iloa lea e te sausau ai ia te au. Bring it on! Bring it on! E la ka, ioe, o oe, o le mafuaaga lea lea e te unforgiving ai foi ia Laauli. O le mafuaaga lea ia taua, leaga na toeitiiti o lona mafaufau e au le Minisita o le 2021. Leaga foi o le isi tagata lea na ou iloaga na kamikami i tua, na kamikami solo, e fia, e le o iloa foi e se tama o Tupai Rico. Tasi lea tagata o le matua leaga o le loto ia ia, taimi o Minisita Rico, ae Associate Minisita. Ke le toe fia tepa i le mea lea na aua ne i galo o le ofisa lenei na fai atu ai le polokalame a Limogi, o le ofisa lenei na fai atu ai le polokalame a lau tama lele, lea na matuai expose atu ai i luma le milionea palagi foi lele ma Tupai Rico. Aua ne i galo, aua ne i galo o le tagata na tu i tua o le mea lena. Faifai mai pea, faifai mai pea. Ioe. Faifai mai lava seia tumu. E tumu loa lau utu leaga lea e le i taitai ona tumu. E tumu loa i luga ia te au. Vaai loa ma Samoa i le tagata lea na utua mai mea ia i tua. O le mea lea lea e ita ai le alii lea. Leaga na i ai lona mafaufau e toe pale mai loa le HRPP i le 2021 ona faatoa sogi loa lea i se Minisita leaga la a oti ma la a pe le fia Minisita. E le valea Tuilaepa a fai lena mea. Leai e le valea, e le o se valea o Tuilaepa. Kulo e sao e. Ae tusa o le mafa, ai sao lelei au alaga i loa e na o le faaaoga, tusa o le faaaogaga lea na faaaoga ai e Tuilaepa Limogi, pei o le faaaogaga e le aualii ia o tamaiti ia na se ni via nei. O le faaaogaga lea na faaaoga ai oe, e le ese ma le faaaogaga o tamaiti ia na tuli nei i Vietnam. Lea ua ou fai atu ia te oe, e te fiu e te fia ita ma e fia ia te au. Bring it on. Yeah. O le mea lena lea na faaaoga ai oe e, e, oi, e Tuilaepa, Limogi, o faaaogaga na, faaaogaga, faaaogaga tamaiti e. Os, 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 hit it, hit it, hit it, there, there. Faaaogaga na e faaaoga mai oe. A la lele na o atu nei nai tamaiti e a, e le ni tamaiti na feola mai ni olaga leaga, tamaiti lolotu. Tamaiti lolotu. Maua atu le tala o le isi tamaitiiti na ola ae se olaga i kou, e ola ae i Samoa i, i se fale o se, o se auauna a le Atua le isi, le isi tamaitiiti. Vaai. Ae ua faaaoga, faaaoga faaoloataua weaponize e alu e o e fai le mea lea ua agi. Ou maua aku faafakala. O le mea sao aga ku e kupu i le aulaiti ia. Na o na uma na fai o le mission lea, e sosola faapea atu i o i Cambodia e sao ai, ae o atu ai i gā matili ai i gā pepe ai ma TV gā, ma uma atu ai i gā e le toe oo mai i Samoa. Ae e i ai lava le alofa taumulimulitai o le Atua. E le o alofa ma fiafia le Atua i le mea ua fai. Aua ne i galo, e inoino le Atua i le agasala, ae alofa i le tagata agasala. Manatua, o mafaufau o tamaiti nei, ua corrupted ona o mea ia na folafola ma mea ia e fai i ai i ni taui. Ae le taitai oo lo la malamalama, e le moi na o se foe faaee i le tau. Ae uma lona faatino o le mea lea, o laua o lapisi. Faafetai i le agalelei o le Atua, e ui lava ua maua e le Tulafono, pa o le mea ina ia expose ai ni mea tetele o lo o i tua. Toe foi mai faauma atu ai lau tala ia Limoni, mea lea lea mafua na e ita le agaia atu i le, o ia Laauli. Ua ruin foi e Laauli le history o lou olaga faapolokiki, ua e le sogi i se mea e taua o se Minisita. Ma la ia o lau fee, e le amoa oe ni leoleo po o le a le mea ke oki. Ia. Kasi, ma le o lau fee, po o le a le umi na e, pau lava le mea na o le fua e avatu e fufi ai lou pusa. Pe e oki. Ae ma lau fee e amo atu ai, e sili ai le amoga o mauuli. Amo e lau vaa. E amo e lau vaa. E a sau faafofoga i au theory ma au analysis. Ah, sorry, e mo kua paringi au theory, sorry. Ia ua ranga o theory, ah, o theory, ah. Kua tau i le au theory. Ia lea whai koe lau kala. Pere lea, that's why. O lau ofo, o fongo koe, e, o le tagata lea. Poko leaga. Ia fai mea sa, fai mea oi le analysis nga langa o langa. Le, le, fai, le. Le langa ua vaku lau, langa o fongo koe. To be completely honest. Lau se faku lau kala lea a. O fongo koe, ua leva na kauvā i longa suafa Faaika. O Faaita. Ua leva na kauvā mai Lalomanu i Aleipata Itupa i Luga. Ua leva na kauvavā le tagata lea. Ma, ma le ai foi se sui o Aleipata na ua maliu, tauā, tauā Kitiona. Pe faa, pe faatasi pe faalua or even more. Fiu e taumafai atu e leai e le sao ia tauā Kitiona. Me'i mai loa i i sau loa run i i longa lauofo. Piea. Fonotoe, a. O i la lea na sao ai loa. But, i le kalakalaaga o lea tagata, e le ou te le faapea ou te fai atu ou te iloa tele ou te le, a, ma e, ou te le iloa ia ia po o i ai se, e leai sa'u sa'u analysis loloko i tua atu o sona taupulepule ika ia Laauli. Besides, ia te au o le mea lea i le mafaufau o Fonotoe ia Laauli, it's all about the academic side. Vaai maualalo ai. Yes, I think that's the reason.